Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, шу марша догӀийла канал тӀера вай. Попробую не засмеяться хир ю. Чечен Channel олуш канал ю, оцо хаза подборкаш ю шуна, нохчийн подборкаш ю шуна, цуьнан канал тӀера видео хьовсур ду вай. Шайн иштта цхьа приколаш, хӀумаш, подборкаш шайна хьажалахь, сан санна иштта соьца а, или шайна цхьаьна приход тухуш лахь, ссылка в описании ю шуна. Но хӀара видео дӀайолийла, обязательно, дац, обязательно сан Instagram тӀе а де локкху хир ю шуна и цхьана. Чу подписаться де, цигахь шайн цхьацца идея кхосса, хьаьнга хьаьжий, со дац, цхьана хӀун реакция йий. Иштта хӀумаш ду-кх, давайте дӀайолайо вай. Чечен Channel. Суна хаьара хьо вогӀуш вуй. Суна хаьара хьо вогӀуш вуй, ахь соьга эр дуй. Суна хаьара хӀинца ахь аьлларг сайга эр дуй. Бол ца ето, бол бек, а? Одди. Репо о наболевшем плечу. А тут кото. Гадал. Ассаламу алейкум. Вай юха эфирехь ду. Houdini, Удецкий, Удимен, Eminem, yo, gangsta. Нельзя ему! Адский момент. Роскосмосу с помощью радиотелескопов удалось записать песню Вселенной. Срочные новости. What's that? Дорогие, дорогущие мои подписчики. Делан запись ла а ду, вист ца волуш волу стага дац, дан ца воцу яц волу, со Дела да волу. И олу соьга наггара. Записиг ла а дугӀий, вист ца волуш волу стаг вуй. Ин соьга хаьттича, диц ма ло, шина Ӏелам стаге хаьттина ас, вен вогӀуш ву бах, вен магийна ду бах. Мегар дац вен. Мамила адреналин. Хьо жилташ хилча. Дикер. Йо, мама! Арбулаз муха бина хьадийцал? Хьан вогӀуш ког таса мел вахкийтар со. Ой, дика хьан догӀу корта хьалха кхетта ца хила. Сотрясение хила ма яра хьуна. А, хотя мозгиш хила ма еза и сотрясение. Ну, такое, да. И бар аса. Не смешно. Я чё? ايش فيها ايه؟ Нету. Масиво чего? Со тикна бал беш, из бал борг суна. Осторожно, я. Я заберу. Таши алиси. Эй, да хоть керерили сидела. Ассаламу алейкум. Ахмад, Али, Шакро. Хьажал шу шиъ ма вали суне мастер, ванар чӀогӀа мастер ву ян. ХӀанз со балха вуз хьатӀа венга ерш худаш ба хьажи. Яла а хьадеац. ХӀун ду цара дина? Ну, мишта кӀалт даха деза, хьан цу аш дӀа хавшанаш. Ши безам болчуьра хьалха лахи. Яла а мишта кӀалт даха деза. Хьан аьлла, или хьан виши хьан кӀалт даха деза, лагӀаш. Мастер ву чӀогӀа. На, яр ву шин мастер. Мишта веза, тура. Просто хьалвер ву-кх муха вала. Доказать ден сон де, со веза аьлла, доказать ден де. Это со иштта маст яц ваьлла иштта. И балда. Серьёзно. Ассаламу алейкум. Суши Кингу рогаш хьатететтан. Амар воччигар наконец-таки. Суши Кинг, аса ир ма яра шуна реклама. Франция хьакхочар яц шаьци я. Суши, суши, суши Кинг. Хьо со сайхин кхаьчча. Хьаяза. Хьо ма гӀаза ю. Да ма гӀуьза, ни хьанна гӀуьза. Алла дочера гӀана. Дам лочкала. А, дам лочер мамина атхулит. Яра. Аллаху акбар. Дам лаьцна. Не, не знаю. Терпение мюна тине снимать я щун. Марем. Хьо хӀерзина пин бода хьакъош. Астагфирулла. Чу дам лочер. Хьо хида ари олшер, ре шен бода хьакъо. Не, просто подумаешь, керер йолни. Что тебе говоришь? Укх дечуьра юкъара яхкий ва со? Яла хьай укх де кхидӀа. Делкъе юкъара Просто цунам ца, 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 ца. Хьакъ бе кхаллар дац дело. Уццул ца терпение йолуш укх снимать еш. Ла куз де дӀаяла, до чу гӀоле. Азерчай, пей долго. Иштта вайн шик ма ву ина. Божа, карам ца вахара. Карбоя? А. Хьун бакъде деза зуч карвал хало ма дац, ам вахал ваьл сула тума дац. Да, да, везил. Да, хӀара йо. ХӀара йо. ХӀара йо. ХӀара йо, Агуша. Тикна бабе же. ХӀара какао йо. ХӀара салфетка йо. ХӀара ма йо. ХӀара йо. 200 дон. ХӀара йо. 53 рубля дон. Алей, ла, ма, ма, нах, ма, тик хайр, шей, хукъ, дур, со тетти минус, хукъ, товар, дамял дуду минус, хукъ. Синтер — это кассовая программа учета для вашего магазина или аптеки. Нечо шва. Хьажал, хьачийта дега 600 рублей ахча ду, ду, тӀе яла ду. Бет дела ши сагӀан дели вай хьуна. Да, да, да. А что бадал? Цхьа капюшон чай, ролтан дела ши сагӀан дели вай хьуна. Аптеки. Скачивайте программу на сайте sintel.ru и установите на свой компьютер или ноутбук. Всё очень просто. Страница в Instagram, Синтем, нижняя чёрточка. Къамел, да. Если шу тюкна, иш бобин, тюкна илан дала. 964. Ум обязательно уьш шун тюкна. 55 57. Бас как кассир бахшук. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Таханлерчу дийнахь, кхана тхойгахь хӀоттам долуш къемат дийнахь тхо мусурман. Кхана айо, айо. Маш да, бьёт, страшно. Домашний хӀума ду. Это замашка, домашка, отрашка, потрашка. Забрашка, Андрос, Мандрос, Сандрос, Пандрос. Ара гес, ара говн тан. Может, кому-то смешно, кому-то нет. Сасаце, давай, давай, да. Сасаце, да, сасаце. А цо вавазиш дика гултехал езо цо. Не, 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 оставь, оставь, оставь. ХӀума ар дац. Окей. Окей. Сам ты думаешь, это круто одет? Я, посмотри, на свадьбу можно завтра идти. Футболку я купил, подарили мне. Подарили футболку. Да, футболку подарили. Штаны я купил, короче, 250 рублей. А кроссовки я так одеваю на ноги. На монтаже я понял. И по-любому там я, ой, не он. Ладно, ладно, дика яра и, дика яра, къамел дац. Цигахь самый смешной выделить дерг вай хӀинца хӀуниг ю аьлчи, саце на лойла, саце бохург яра, короче. Ну, было смешно местами, но местами шун ма гара. Каменное лицо и царна. ХӀара не только первое видео, вай кхин а цуьнан видеош хьовсур ду, но по отдельности чукхуьссур ю вай уьш. Шуна гӀа ма гӀай, лайк дила, подписаться де. Ассаламу алайкум.